Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 5 tarík Julai, 2025. Aijjar hóboror surhí. Rohingyar fuaindáindor aros, Bangladecór hókumotoré Rohingyar mamela hól goríbor. Bormar militarir dawot PDF ore dimokrasi boni aibor. Mogor dáiyor inkar ARSA r hámlar luksanor. Raciar hókumotor kanuni mani loibor Talibanor hókumot. UN ot toiyari Rohingyar mamela hól goríbor. Uttor Koriyar sáñt Raciare Yukrenor hámla goríbor militari. ASEAN decór mubarek, Tima hóde decóre ASEANor zimmadar bonibor. Bangladec Cox's Bazar kemot asé de Rohingyar fuaindáinde guccá de perecanir sáñte Bangladecór toitta hókumot Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor hañsé dorhás gorér, héndilla kemor bútore becá beci lamba thaim foijjonto perecani hálotor modde mukabela gorá forer, Rohingyalla honó ekkán muúmikká cántir torof dehá no zadde híyanor fúañtina muúmikká zoldir sáñte mamelaré hól gorí Arkan State Myanmaror modde dibolla Rohingyar torfóttun toitta hókumotor hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañtina Japanor hókumotor dhail loiyóna Bangladecór toitta hókumot loi mocora goijjé de íbar modde muúmikká Rohingya ókkolore modot gorí zaibolla de cántir torof mamelaré hól gorí Borma wafes dibolla buli héndilla Japanor hókumotor torfóttun modot goríbolla dorhás goijjé de híyanor fúañtina Rohingyar gura fuain ókkol becá beci perecani hálotor modde kemor modde ham horos sára de muúmikká héndilla acá sára zindigi haçar de yíanor uore yó perecanir sáñte Japanor hókumotoré dorhás goijjé zoldittú zoldi Rohingyar mamelaré hól gorí Borma wafes dibolla Rohingyar youth ókkolor de héndilla dhailor torfóttun toitta hókumotor hañsé dorhás goijjé. Yían óiye de Bangladesh Report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun héndilla military hélaf hátiyar dóijjé de NUG, CRPH, PDF hóde dhai íbaré hóra maincór dhai buli hoi elan goijjé de héndilla dhai ókkolore ehónor thaimor modde Military Council or torfóttun PDF hóde dhai híbaré muúmikká military hókumot loi miliyóna kanunor bútore tíaiyóna muúmikká mili ham gorí zaibolla buli Military Chief Council or torfóttun PDF ore dawot diyé, aró fúañti miliyóna federal de dimokrasir torof boni aibó de íbar modde kanunor torof ham gorí zaibolla elan goijjé. RSA r torfóttun PDF de Military Council loiyóna mili decór bútore cántir torof bút boni aibolla buli military ye kucíc gorí aileyó CRPH de NUG r torfóttun ehónor thaimor modde military ye hoódde hotá híyanoré manonot yekin gorónot beci muckil asé de híyanor fúañtina guzori giyé de thaimor modde héndilla NUG de CRPH de PDF or torfóttun sóuwan corotor uore military ye mani zadde óile military loi ehón hotá hoibolla toiyarit asé buli hoi héndilla NUG ye elan goríleyó RSA r torfóttun ehónor thaimor modde PDF ókkolore military hókumot loi mili ham goríbolla de dimokrasi fodde híndilla 2008 or kanun loiyóna ham gorí zaibolla toiyari lodde híyanoré muúmikká hon torikale báfa za híyan aijjó PDF de CRPH or torfóttun honó ekkán elan no goré. Yían óiye de Military Report. Myanmar Arakan State Maungdaw border side or modde héndilla Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjé de dhai ARSA torfóttun héndilla Mogor dhaiyor gáñthire honó hámla gorí no fare buli hoi, héndilla larái yó no buli hoi, Mogor hotá hoiyé zimmadar Kaintugar torfóttun elan gorí aileyó ehónor thaimor modde Maungdaw area Kamaunse hóde zaga híyanor modde ARSA de Mogor dhai loi larái óiye de íbar modde Mogor dhair torfóttun kessú Mogor hátiyar dóriya mara giyé buli hoi zaga híyanor maincór torfóttun elan gorí aileyó Mogor dhair torfóttun larái no buli hoi inkar gorédde híyanor modde kessú manúic ókkole sinta báfona gorér, ARSA r torfóttun ARSA ye hámla goijjé dé híanoré bidiyur sáte elan gorí baade yó Mogor dhaáiye inkar gorér dé híanor modé muúmikká hon torika loi tará Maungdaw area modé operation de hámla gorí zaibo yíanor uore Rohingya de oinno koum ókkol becá becí sintat asé dé híanor fúañti ARSA r torfóttun ARSA ye Mogor dhaáiyor honó gáñthire hámla gorí no faribó buli hoi furafuri inkar gorér. Yián óiye dé Myanmar Report. Afganistanor modé Talibanor torfóttun decóre kobza goríyóna lamba thaim foijjonto hókumot gorí aileyó honó decór torfóttun Talibanoré hókumot hísafe mani nonoileyó bútujja taalukot gorédde hálot loiyóna ehónor thaimor modé Russiar president Putinor torfóttun héndilla Talibanor hókumotor Prime Minister Hasanar hókumotoré kanuni Russiar torfóttun hókumot hísafe mani loiyóna héndilla Russiar ambassador Talibanor de, Talibanor ambassador Russiar modé muúmikká taalukot rakí ofis kúliyóna ham gorí zaibo buliyó héndilla Talibanor hókumotor Prime Minister Hasanor torfóttun elan goijjé dé híanor fúañti Talibanor hókumotor héndilla ambassador Amir Khanoré héndilla Russiar modé diya giyé dé híanor fúañti Russiar torfóttun Talibanoré ragedde héndilla sisor uore de modot gorí muúmikká hámicá zaibo buliyó héndilla Russiar ambassador de Russiar president Putinor hókumotor torfóttun elan goijjé, ziyán ekkán Talibanolla dhoóñr kamiyabi buliyó hoiyé. Yián óiye dé Taliban Russia Report. UN Human Rights Council or modé Rohingyar mamalare hól gorí saibolla buli European Union or torfóttu de héndilla aró insaniyotor hók dái miliyóna Rohingyar uore insaniyotor hélafor bara zulum ókkol din bodin bari di hínore rukíbolla de Rohingyar uore óiye de zulumor uore bisarre faibolla de nizor wotonor modé decór right de azadi loi wafes zai faribólla buli HRC torfóttun muúmikká kucíc gorí zaibolla European Union torfóttun modot goríbo buliyó hoiyé. Héndilla aiyédde September or modé UNGA, United Nations General Assembly boitókot mocora goríbo de íbar modé aij foijjonto zulumor hálotor modé mukabela gorá foredde e Rohingyar mamalare muúmikká hól gorí zaibolla buli Rohingyar dhaidor de insaniyotor hókor dhaidor torfóttun becá becí kucíc gorí zaibolla de UN Secretary General Mister Antonio Guterres or hañsé yó dorhás goijjé de híanor fúañti Rohingyar mamalare UNGA de héndilla UN Human Rights Council or torfóttun mili hól goríbolla aros goijjé. Yián óiye de UN Report. Ukraine de Russiar bútore soledde lorair mamelar uore Ukrainor uore hámla gorí zaibolla buli Uttor Koriyar President Kim Jong Un or torfóttun 30,000 uore foijjonto military muúmikká Ukrainor uore hámla gorí zaibolla buli Russiare di zaibor asé buli yó héndilla duniyar satellite or report motafek lot fa giyé de híanor fúañti guzori giyé de macór modé yó héndilla Russia side or torfóttun tíaina Ukrainor uore hámla goríbolla Uttor Koriyar torfóttun military foóñsaile héndilla manúic ókkolore Ukrainor President Zelensky r hókumotor torfóttun zinta de zohómor gali de héndilla becá becí Uttor Koriyar military ókkol mari félaiye de héndilla sobut nelai di de híanor fúañti ehónor thaimor modé Russiar torfóttun military homi aiyé de hálotor modé Uttor Koriyaye Russiar fúañti tíaiyóna Ukrainor hámla goríbolla becá becí military ókkol foóñsar de yíanor uore yó lorai becá becí ferecani hálotor modé mukabela gorí za foribó de héndilla rastar modé foóñsar de yíanor uore yó sinta gorér. Yián óiye de Ukraine Russia report. ASEAN decór bútore Timor hóde hían ASEAN or dhái bonibólla toiyarit loille héndilla mamela híanoré military ye muhalik abas tuille de híanoré Timor dhái torfóttun inkar goríyóna muúmikká ASEAN or torfóttun Timor hóde dec híanoré ASEAN or zimmadar banaibólla toiyarit loi de híanoré Timor hókumot torfóttun becá becí mubarek zanaiyé de híanor fúañti Timor President Ramos de NUG r hókumotor Foreign Minister Mrs Zima Ong loiyóna mocora goijjé de híanor fúañti NUG r hókumotore Timor hóde dece becá becí modot gorér ar becá becí Bormar decóttar fúañti democracy boni aibólla de military hóde íba decóttu zaibólla buli Thaimar hókumotor hottún NUG re lage de héndilla modot goríbo buli hoi elan goijjé de mamela loina Thaima hóde yían ASEAN or member no bonibólla buli military ye becá-becí kucíc gorí Malaysiar hókumotore aros goríleyo muúmikká Thaimar hóde yían ASEAN or zimmadar boni aibó de híyanor uore yó decóittalla de héndilla ASEAN olla yó becá-becí faida óibo buli yó hoiyé. Héndilla Bormar military decóittar power ore adamabazi gorí kop goríyena héndilla decóittar zimmadar ókkol bon gorí raikké de mamela loi ASEAN decóttor hottún military dai ókkolore meeting ot uiththó no de héndilla ASEAN or fañssán corot ore no mane de yíanor uore yó perecani zahér goijjé. Yián óiye de ASEAN report. Arkan Times tor hottún hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.